badania mogą uratować Twoje życie. Być może właśnie dlatego nie możemy schudnąć. Dlatego mamy taki trudny celulit, dlatego mamy ostatnio obrzęki wody, dlatego mamy niski poziom energii. Czujemy się tacy ciężcy, ołowiani. Nie pójdę się zbadać, bo jeszcze mi coś wykryją. Każdy facet jest nieśmiertelny, że to jest jakieś gówno w papierku po cukierku. Absolutnie tak nie jest. Uziemianie, kontakt z naturą, poziom witaminy D u niego wzrósł powyżej 200. Czyli zobacz, 2 razy ponad poziom toksyczny. Ludzie młodzi i zdrowi też potrafią umrzeć na nowotwór. Czy w ogóle słowo wystarczy, dotyczy naszego zdrowia. I ta śmiertelność jest też o 150% wyższa. I on potrafi rozkładać stres. Tak mało ludzi chodzi się badać. Hejt to jest po prostu VAT od sukcesu. Trzeba go zapłacić. Wyrzućmy ten telefon po to, żeby można było faktycznie nacieszyć się tym tu i teraz. To jest bardzo ważne. Obywatele i obywatelki. Wielka październikowa konferencja Agent Specjalny i Przyjaciele nadchodzi. To wydarzenie, które zmieni Wasze postrzeganie zdrowia, gospodarki i finansów. Prelegenci z najwyższej półki, sprawdzeni, merytoryczni, rzetelni, dostarczą Wam masę wiedzy niezbędnej w tych trudnych czasach. Nie zabraknie dyskusji, debat i analiz, a wszystko to w atmosferze przyjaźni i współpracy. Macie okazję nie tylko się rozwijać, ale i poznać nowych, wartościowych ludzi. Bądźcie częścią tego historycznego momentu. Wybór jest w Waszych rękach. Bilet Edu dla prawdziwych pionierów wiedzy. Premium dla tych, którzy cenią sobie kontakt z ekspertami oraz standard, solidny, klasyczny wybór dla każdego obywatela. Kupcie bilety już dziś dla siebie i dla swoich rodzin. Nie czekajcie, obywatele, dołączcie do nas, bo razem jesteśmy silniejsi. Gościem dzisiejszego odcinka jest Jakub Mauricz. Powiedzieć o nim, że jest dietetykiem, to jakby nic nie powiedzieć. Człowiek petarda z mnóstwem energii do działania, naładowany wiedzą na temat zdrowego stylu życia i napędzany charyzmą, która nigdy nie pozwala zwolnić tempa. Nieustępliwy i wybitnie skuteczny absolwent dietetyki Gdańskiego Uniwersytetu Medycznego, który zdobywa nie tylko atencję, lecz nade wszystko serca swoich podopiecznych. Cześć, z tej strony Grzegorz Kusz, witaj na kanale. Dziś w wyjątkowym studiu goszczę Jakuba Mauricza. Cześć Jakub. Cześć Grzesiu, witam wszystkich. Jak Wam się podoba nowe studio, dajcie w komentarzach. Zapytam najpierw Jakuba. Kuba, jak się czujesz na trawce w takim pięknym miejscu? Bardzo dobrze. Uziemianie, kontakt z naturą, także myślę, że propos dzisiejszego odcinka doskonale to wszystko wychodzi. Dokładnie tak. Przechodzimy do naszego odcinka, żeby nie przedłużać. O czym dzisiaj będziemy rozmawiać? Ja kiedyś usłyszałem i myślę, że wielu z Was też takie zdanie, że nie pójdę się zbadać, bo jeszcze mi coś wykryją. Jeszcze mi coś znajdą i się dowiem, że właśnie trzeba zacząć działać. No i dzisiaj będziemy rozmawiać właśnie o badaniach profilaktycznych, o tym, czy Polacy się badają, czy idziemy, czy nie idziemy, jaka to jest skala, z czym się to wiąże. Jakbyś tak mógł rozpocząć naszą rozmowę, czy właśnie to, co ja powiedziałem na początku, czyli ten tekst "nie idę się badać, bo jeszcze mi coś znajdą", jest faktycznie taki częsty u Polaków? Wiesz co, to jest bardzo często proza życia i niestety bardzo często też związana z mężczyznami. Kobiety badają się zdecydowanie częściej, wydaje mi się, że jest to też związane z takimi aspektami badań ginekologicznych, faktycznie profilaktyka i większa dbałość o zdrowie. Jednak te statystyki bardzo mocno pikują i tutaj mówimy o tym często, że 25% rzadziej w stosunku do kobiet panowie pojawiają się na tych badaniach profilaktycznych, badaniach okresowych, co też tłumaczy, dlaczego 40% częściej mamy jakieś różne stany chorobowe, poważne choroby i ta śmiertelność jest też o 150% wyższa. Także to nie jest nie ma ani krzty przesady w tym, że faktycznie panowie boją się badać i takie usprawiedliwienie, bo jeszcze mi coś znajdą, to jest bardzo częsta wymówka. Ja myślę, że panowie jeżdżą na takie badania okresowe, ale częściej z samochodami. Przypomniałem sobie to w tym momencie, bo ja wczoraj właśnie byłem z jednym z naszych aut na badaniu okresowym i po prostu zrobiłem ten przegląd, mówiąc wprost, jak tak się to nazywano, ale dlaczego nie jeździmy ze sobą, samym sobą, z własnym ciałem na badanie? Ja jeżdżę, ale dlaczego my, no mówimy o facetach teraz, zadam pytanie w kwestii facetów, dlaczego te kobiety częściej chodzą, a my jako faceci się nie badamy? Wstydzimy się, gramy jako hero, jesteśmy zdrowi, zawsze jest wszystko dobrze. No, nie wiem, boimy się opowiedzieć o tym, że coś nam dolega? Dlaczego tak jest? Każdy facet jest nieśmiertelny, to wydaje mi się, że jest taka prawda stara jak świat i w większości przypadków właśnie to tak wychodzi chyba, że facet zawsze myśli, rozchodzę, mam jakiegoś guza pod pachą i tak dalej, pewnie zniknie, może od niewyspania, może coś tam dźwignąłem za mocno i niestety bardzo często ta profilaktyka w przypadku facetów po prostu nie działa. Natomiast umówmy się, że domena dotycząca badań profilaktycznych jest tak samo troszeczkę w naszym kraju słabą stroną i kobiet, i mężczyzn. Ja spotkałem się już wiele lat temu z tym, że w zasadzie
badać się tak profilaktycznie to trochę siara, jakaś hipochondria, czyli na siłę wynajdujesz jakiś problem, a prawda jest taka, że ta profilaktyka to jest po prostu standardowy nasz udział, bo tak jak wspomniałeś o tym przeglądzie technicznym auta, no każdy z nas sprawdza, czy ten poziom oleju, płynu w chłodnicy i tak dalej jest odpowiedni, ale umówmy się, nawet jeżeli coś tam będzie nie tak, to znaleźć części zamienne, czy nawet wymienić auto jest bardzo prosto. Natomiast jak nam się popsuje wątroba, będziemy mieli nowotwór albo chorobę serca, gdzieś tam te naczynia krwionośne nam się przytkają, no to znaleźć części zamienne jest zdecydowanie trudniej, a można by tego po prostu uniknąć, bo wiadomo, że lepiej zapobiegać niż leczyć. Każdy zna to z teorii, ale w praktyce bywa z tym różnie. Tu się zgadzam. Ja myślę, że nawet w społeczeństwie jest jeszcze taka trochę tendencja do tego, że my to wypieramy, że jeśli ja jestem chory, albo ktoś jest chory, to dopiero wtedy reaguje, czyli jest choroba, to jest reakcja, idę się zbadać, idę sprawdzić, co tak naprawdę się tam dzieje, jeśli ktoś się źle czuje albo ma jakieś objawy. Ja pamiętam na swoim przykładzie, gdzie poszedłem zrobić badania, to pani mnie zapytała najpierw, na co ja jestem chory. To było już w miejscu, gdzie poszedłem krew oddawać, a ja mówię, na nic, po prostu przyszedłem zrobić badania okresowe. I pani, która pobierała krew, pani laborantka była bardzo zdziwiona. Więc jeśli pani laborantka była bardzo zdziwiona, zapytałem ją później, ile takich osób przychodzi, a ona powiedziała, bardzo, bardzo mało. Jest pan jednym, nie wiem, 1% to nawet nie jest. Czy faktycznie ty też to tak widzisz, że nawet ci ludzie w służbie zdrowia, tak można powiedzieć, tam gdzie my przychodzimy oddawać krew, są zdziwieni, że my chcemy zadbać jako profilaktycznie o swoje zdrowie? Tak, niestety bardzo często bywa taka sytuacja, gdzie nawet lekarz, tak w cudzysłowie, nakrzyczy na pacjenta, że po co pan przychodzi się badać, jak pan jest młody i zdrowy. I tak zastanawiam się wtedy, czy jest jakiś, nie wiem, rentgen, rezonans magnetyczny w oczach, no bo ludzie młodzi i zdrowi też potrafią umrzeć na nowotwór, też potrafią przyjść i przewrócić się po prostu w wyniku zawału serca, czy pozostałych jakichś chorób. Także to nie jest tak, że jak nie mamy 40 lat, czy więcej na karku i jesteśmy młodzi i szczupli, to nas nic nie tknie. Tutaj nawet można powiedzieć o niektórych gwiazdach kina, typu jeden z aktorów, który grał w tej ekranizacji Spartacus, w tym serialu. No właśnie kolejne sezony odbyły się z innym aktorem, dlatego że ten pierwszy umarł na nowotwór, mając kratę na brzuchu, będąc młodym gościem, wysportowanym w szczycie formy. Także jest w stanie to dotknąć każdego, a wystarczy poruszyć nieco statystykę dotyczącą chorób sercowo-naczyniowych czy pozostałych wiodących przyczyn zgonów na świecie. I na świecie 39% osób umiera w wyniku chorób serca, w Polsce jest to aż 42% osób i potem mamy tsunami nowotworowe, czyli światowo jest to około 21%, w Polsce 25%. Więc takie ponure powiedzenie lekarzy, pije pan czy pali, bo albo pan umrze na serce, albo na nowotwór, coś w tym jest, bo faktycznie jest to około 70% ryzyka głównego zejścia z tego świata. Faktycznie te statystyki są bardzo duże. Ja ich dzisiaj nie wziąłem, bo nie o liczbach będziemy mówić, tylko o całym trendzie, ale pamiętam na kanale nagrywamy sporo o metamorfozie finansowej, o tych tematach finansowych i często tam przy tematach finansowych rozmawiam ostatnio i z Piotrem Jojko i z Konradem Duszyńskim, których też na kanale znacie z metamorfozy finansowej i oni mi powiedzieli, że często na spotkaniach robią ankietę medyczną. Ona jest potrzebna do ubezpieczenia i te statystyki, które tam są, te dane młodych ludzi, czyli ludzi często przed 30, są tak przerażające. Nagraliśmy o tym odcinek, jeszcze go na kanale nie ma, ale wkrótce będzie, że ja w nie nie uwierzyłem. Ale one naprawdę takie są, że ci ludzie młodzi, ostatnio chyba 30-kilkulatek, od 10 lat ma w ogóle nadciśnienie jakieś i on powiedział, no ale to jest normalne, ja do końca życia tak mam, więc z czegoś to wynika. Więc my tu mówimy o naprawdę młodych ludziach, o naprawdę nastolatkach czasami, czy 20-kilkulatkach, którzy już od iluś lat mają jakieś naprawdę choroby, które kiedyś, można powiedzieć, były zarezerwowane dla wieku emerytalnego, tak można to ogólnie powiedzieć. No i mnie to bardzo dziwi. No to idźmy od razu do konkretów. Jakub, co ile ty się badasz? Jak to u ciebie wygląda? No żebyś był przykładem, jesteś dzisiaj gościem, no to zapytam ciebie. Jasne. Ja staram się badać co 3 miesiące, maksymalnie co pół roku, natomiast nie ukrywam, że był taki okres dwuletni, wynikający, no wiadomo, z ustroju, że tak powiem, lata 2020-2022, gdzie ten dostęp do badań był ograniczony. Ja to byłem w szoku ciężkim, kiedy przyszedłem się zbadać właśnie wiadomo, z maseczką, no bo tak trzeba było, inaczej by nie wpuścili. Natomiast pani powiedziała, która zawsze pobierała mi tą krew i w zasadzie znała mnie już z imienia po prostu po twarzy, rozpoznając. Powiedziała, że ale jakby bez skierowania, bez żadnej przyczyny medycznej jakby pana nie przyjmiemy. Ja mówię, dlaczego? No bo jest teraz takie zalecenie, że po prostu nie można, bo jest za dużo po prostu tych próbek do pobrania, no wie pan, rozumie. I mówię, wow, także to był taki ciekawy okres, gdzie faktycznie z jednej strony sam wiedziałem, że się dobrze prowadzę, ale mówię, z drugiej strony no, nie mam możliwości zweryfikowania tego, czy mój dobry stan samopoczucia i dobry stan zdrowia jest tożsamy z tym, co faktycznie można zobaczyć na badaniach. Natomiast ten jakby panel badań jest u mnie różny. Czasami jest to dosyć podstawowe badanie, typu morfologia krwi, glukoza, insulina, lipidy, poziom hormonów tarczycy, hormonów płciowych i to by było na tyle. A czasami chcę zajrzeć nieco głębiej, tak? Czyli popatrzeć, jak funkcjonuje wątroba, jak funkcjonuje trzustka, tarczyca itd. Także można tego sobie naprawdę dobrać, ale też wydaje mi się, że każdy z nas powinien mieć minimum świadomości,
na temat swojego stanu zdrowia, aby wiedzieć, w jaki sposób możemy się konkretnie zbadać, bo tak jak powiedziałeś, też te choroby dotykają nas coraz szybciej, coraz częściej. Ja też u Maćka Wieczorka, który Cię kazał serdecznie pozdrowić i również Maćka bardzo mocno pozdrawiamy. Pozdrawiam Maćka. Mówiłem o przykładzie mojej pacjentki, która chorobę Hashimoto miała od 8 roku życia, a w wieku 17 lat już miała zespół policystycznych jajników, czyli kolejna autoimmunologia związana także i z hormonami płciowymi i gospodarką węglowodanową. Także to jest taki temat, który zdarza się coraz częściej i no, myślę, że faktycznie ta profilaktyka jest naprawdę bardzo ważna. Fajnie, że pada. Wracamy po krótkiej przerwie, musieliśmy zmienić miejsce w parku, Jakub. Szybko. Żyćko. Dokładnie, szybko uciekaliśmy przed deszczem, który się pojawił. Widzieliśmy, że gdzieś się chmury zbierają, ale mieliśmy nadzieję, że przejdzie bokiem, nie przeszło, no i sobie poradziliśmy. Jak to w życiu, nie? My nie jesteśmy chłopaki z cukru, ale właśnie propos tych badań, to warto jest chyba pogadać o cukrze. O cukrze, dokładnie tak. Jest, bo to jest przepotężny problem i wydaje mi się, że warto jest poruszyć na początku samą statystykę. 30% Polaków boryka się z insulinopornością, 10% Polaków z cukrzycą typu 2 i lekko ponad 10% w stadium przedcukrzycowym jest. Także jak to dodamy cuzamen do kupy, jak to mówią na Śląsku, to się zrobi ponad 50%. Więc jak nie ty, to twój partner, partnerka, więc naprawdę jest to dosyć solidny problem i wziąwszy też pod uwagę, z iloma elementami jest związana insulinoporność i pozostałe zaburzenia gospodarki węglowodanowej, jak to jest połączone potem z chorobami sercowo-naczyniowymi, to tłumaczy, dlaczego bardzo wiele osób, zanim poszło do kardiologa i dostało wypisaną receptę na statyny, wcześniej tak naprawdę przez wiele lat borykali się z diabetologiem, dostawali metforminę, saksendę i pozostałe leki, które po prostu są użyte po to, aby obniżyć ten poziom gospodarki glukozowo-insulinowej. Także no, nie jest to świetlana przyszłość i dlatego wydaje mi się, każdy z nas powinien też wziąć pod uwagę, że jest odpowiedzialny za swoje zdrowie i również ta wczesna profilaktyka powinna mieć miejsce, dlatego że co drugi, co trzeci chory nawet nie został zdiagnozowany, bo nie wie, że ma jakieś zaburzenia. No bo po prostu ktoś narzeka, a to przytyłem, muszę kupić sobie teraz większe kciuchy, większe ubrania. No niestety jest to bardzo duży problem nawet w samej znieczulicy. Ale to Jakub, to powinniśmy sobie na dzisiaj pierwszy krok zrobić, wpisać sobie w kalendarz, ile badań rocznie. Ty powiedziałeś, że robisz co 3 miesiące. Czy co 3 miesiące powinniśmy takie badania robić? Czy wystarczy? Czy w ogóle słowo wystarczy dotyczy naszego zdrowia? Czy jednak robić co 3 miesiące takie podstawowe badania, na przykład raz w roku jakieś większe? Jak to powinno wyglądać? Powiem Ci tak, wydaje mi się, że dużo lepszym rozwiązaniem byłoby zrobić takie badania raz w roku, ale regularnie, faktycznie rok rocznie badać się. Zapisać sobie w kalendarzu. Dokładnie. Zapisać sobie w kalendarzu, też zrobić bardzo fajną opcję, którą polecam, moi pacjenci tak często robią. Wpisują potem te wszystkie wyniki do Excela i mają każdy parametr, czy to morfologia, krwinki białe, czerwone, czy to TSH, glukoza i zestawione. Powiedzmy marzec 2021, marzec 2022 i tak dalej. Więc to jest potem bardzo przejrzyste, transparentne i to też, no, mam niektórych pacjentów, którzy nawet bawią się w jakieś zestawienia wykresów w tym wszystkim. Wow. Natomiast to jest moim zdaniem już taki dosyć duży krok naprzód. Wydaje mi się, że gdybyśmy sami świadomie dbali o swoje zdrowie i gdybyśmy regularnie wykonywali te badania co roku, to byłoby super. Ja też nie chcę nikomu patrzeć teraz w portfel i zastanawiać się właśnie, czy tak jak w Twoim przypadku 700, Panie Grzegorzu, czy lecimy dalej, czy zrobić sobie bardziej skromny, podstawowy pakiet. Pamiętajmy też, że teoretycznie ten NFZ też jest nam w stanie coś zaoferować. Takie badania jak glukoza, naczczo, TSH czy właśnie morfologia możemy sobie wykonać po prostu za darmo. Natomiast no, z lekarzami jest różnie i są tacy, którzy mówią ok, nie ma sprawy, wypiszę te badania, a są tacy, którzy wiedzą, jak też NFZ na to patrzy, że najlepiej byłoby, gdyby te składki ZUS-owskie opłacać, ale żeby nic nie brać w zamian. Więc tutaj myślę, że liczę też na indywidualne takie zrozumienie tematu każdego z naszych odbiorców. Ja myślę, że warto sobie to wpisać, może albo nie wpisywać, bo czasami się ludzie pytają, a kiedy to ja to mam robić? Raz w roku. No to jeśli raz w roku, to warto sobie to zrobić może jako prezent urodzinowy, bo często przecież sami sobie prezentu nie kupujemy, ale jeśli kupujemy, to możemy sobie dołożyć taki pakiet badań, bo zobaczcie, ile razy przychodzi ktoś do nas na urodziny i życzy nam zdrowia. No to jeśli nam życzą nasi najbliżsi przyjaciele zdrowia, to zadbajmy o to zdrowie, nie zostawiajmy tego w powietrzu, tych życzeń, po prostu dzięki i polewamy, tak? Przy stole. Najczęściej tak jest. Jeszcze dostajemy w prezencie, życzę Ci zdrowia i masz tutaj alkohol wysokoprocentowy. Tak często jest w Polsce. Nie mówię, że to jest zero-jedynkowo tego bym nie traktował, że to jest złe, tylko że jeśli faktycznie ktoś chce dbać o własne zdrowie albo o zdrowie przyjaciela czy żony i wręcza mu alkohol i jeszcze nic później nie robi i zapomina o tych badaniach, no to wtedy to trochę jest to dziwne, może jest to nawet hipokryzja. No to idźmy w kierunku, że robimy to raz w roku. Załóżmy, że to jest minimalnie. Robimy to raz w roku, może na te urodziny. Co my powinniśmy sobie badać? Bo ta lista badań jest faktycznie, tak jak mówisz, że z NFZ-u możemy dostać krótką listę, że ktoś może nam zlecić badań kilka, a ja robiłem tych badań kilkadziesiąt z tego, co pamiętam i pani była bardzo zdziwiona. Facet, kobieta, to są zupełnie różne listy badań. Jak dzisiaj byś powiedział, czy takie listy badań są w internecie?
często pewnie jest taka odpowiedź, to zależy od wieku, od stanu zdrowia i tak dalej, no ale czy jest jakaś uniwersalna lista, od której powinniśmy zacząć, a ewentualnie później ją pogłębiać? Jasne. Wydaje mi się, że takim standardowym badaniem przesiewowym, które weryfikuje u nas ten stan zdrowia z wierzchu, jest morfologia. Natomiast tutaj polecam wybrać tą opcję, która jest około 4 zł droższa, czyli morfologia z rozmazem. Już tłumaczę dlaczego. W morfologii my widzimy 3 podstawowe parametry, czyli krwinki czerwone, krwinki białe i płytki krwi. Teraz zacznę od tego ostatniego, bo jest najprostszy. Płytki krwi to są te struktury, które u nas służą za tak naprawdę pomost, tak? Czyli robią strupy. Jak się zatniesz, no to krwawienie ma być zatamowane, zrobi Ci się strupek i jest po problemie. Więc 2 takie podstawowe problemy, które idą z tymi płytkami krwi, to jest albo małopłytkowość, czyli wtedy zacinasz się i ta rana naprawdę trudno się goi i cały czas gdzieś tam się ta krew sączy. A z drugiej strony może być problem trombofilii, czyli w momentu, gdzie tych płytek krwi masz zdecydowanie zbyt dużo. I teraz, jeżeli sprzęgniemy to ze stanem zapalnym, czy wysokim poziomem trójglicerydów, na przykład właśnie w ramach picia częstego wypojów wyskokowych, no to może być problem taki, że jednak taka zatorowość, problemy dotyczące jakichś incydentów sercowo-naczyniowych mogą faktycznie mieć miejsce. Dlatego też zawsze mówię o tym, żeby warto się nawadniać i kwestie dotyczące tego, żeby pić wodę, czy też ogólnie zjeść więcej warzyw, owoców, generalnie te wszystkie mokre potrawy spożywać, naprawdę super opcja, bo wiele osób jednak tą morfologię krwi ma dosyć gęstą i w ten sposób płynnie przeskakujemy do krwinek czerwonych, czy też do całego obrazu czerwonokrwinkowego, który też obrazuje hematokryt, czyli gęstość naszych krwi, gęstość naszej krwi. Zobacz, że mamy setki tysięcy płytek krwi, tak powiedzmy 150-400 tysięcy. Mamy potem 4 do 10 tysięcy krwinek białych i około 4 do 6 milionów krwinek czerwonych. No więc nie trudno się domyślić, że to właśnie te miliony krwinek czerwonych będą budowały tą gęstość większą czy mniejszą. No więc mamy taki hematokryt, który powinien być w połowie tego zakresu referencyjnego. Między 40 a 54% to tak około 46-48 hematokryt powinien wynosić. Krwinki czerwone są nam potrzebne po to, abyśmy my mogli sprawdzić, jaki jest poziom wymiany gazowej, czyli tlen i dwutlenek węgla. Jeżeli ktoś ma problem z tym, że ma jasny kolor cery, powiedzmy tak jak moje spodnie, jeżeli kadr łapie, czyli taki popielaty, troszeczkę jasny kolor, kredowy, no to może oznaczać, że mamy anemię. Ponadto kwestie dotyczące tego, jak my się czujemy na przykład po wejściu na pierwsze piętro klatką schodową. Jeżeli kręci nam się w głowie, mamy zadyszkę, brak nam energii w trakcie dnia, prawdopodobnie możemy mieć anemię. Więc właśnie po to ta morfologia za około 12-15 zł wyjaśni nam już te elementy, czy faktycznie ten obraz czerwonokrwinkowy jest zbyt ubogi, czy też jest bardzo bogaty, bo tak też się zdarza. Najczęściej to dotyczy osób odwodnionych albo osób, które mają jakieś rzadkie choroby typu czerwienica, albo jest to kwestia stosowania sterydów anaboliczno-androgennych, czyli jak panowie się podkuwają testosteronem, bo to też jest bardzo modne ostatnimi czasy, tak zwane TRT czy HZT, hormonalna terapia zastępcza, no to ten obraz czerwonokrwinkowy rośnie. I potem ktoś się dziwi, dlaczego jest czerwony jak burak, dlaczego jest taki zasapany i dlaczego gdzieś tam, jak tylko zaczniemy podnosić te hantelki, to po jednej serii już mamy ten biceps napakowany na maksa. No właśnie dlatego, że mamy bardzo dużą ilość tych krwinek czerwonych. I przechodzimy do krwinek białych, czyli tego elementu, który z wierzchu przynajmniej pokazuje u nas, jak ten układ odpornościowy pracuje. Więc mamy od 4 do 10 tysięcy. I tam możemy popatrzeć sobie, czy jesteśmy w stanie znaleźć ten złoty środek, czyli od 5 do 6,5 tysiąca. Ponadto rozmaz. Monocyty, neutrofile, eozinocyty, bazocyty i również limfocyty. Dzięki temu ja jako specjalista mogę zobaczyć, jaka jest podstawa w uszkodzeniu tego układu odpornościowego i możemy jakieś dalsze hipotezy wykombinować i z tym pacjentem po prostu uzgodnić, jak ta terapia będzie wyglądała. Więc dużo informacji, mało informacji. W zasadzie powiedziałbym, że sama morfologia daje nam takie zobrazowanie tak dużo za tak niewiele, czyli 12-15 zł, natomiast my koniec końców wiemy, jak tego pacjenta obsłużyć dalej. I ta morfologia jest absolutnie wyjściowym elementem, natomiast myślę, że poziom glukozy i insuliny na czczo także powinien się znaleźć tutaj w odwzorowaniu, no bo skoro faktycznie 50-55% Polaków ma kłopoty z tą gospodarką węglowodanową, to właśnie jak nie Ty, to Twój partner, więc fajnie byłoby zobaczyć, czy my też jesteśmy w tej grupie ryzyka i być może właśnie dlatego nie możemy schudnąć. Dlatego mamy taki trudny celulit, dlatego mamy ostatnio obrzęki wody, dlatego mamy niski poziom energii, czujemy się tacy ciężcy, ołowiani. Glukoza oczywiście powinna być dwucyfrowa, czyli do tych wartości 99 maksymalnie, aczkolwiek wolałbym, żeby była w takim zarysie 80-90 mg na decylitr. No i insulina jednocyfrowa, to jest bardzo ciekawe, bo stary zakres referencyjny pokazywał od 2 do 25, natomiast nowszy zakres, który nie wszędzie został w laboratoriach jeszcze wprowadzony, to jest poniżej 10. I to jest super, bo jak mamy taką insulinkę 3 do 8 na czczo, to naprawdę jest pięknie. No, ale bywały takie przypadki, to też do naszej poradni dietetycznej trafiali pacjenci, powiedzmy z dzieckiem 13-15-letnim, gdzie dziecko ma na czczo insulinę 23,5, przypominam, w tym starym zakresie do 25,
i lekarz mówi, że jest super. A ja mówię, że jesteśmy jakby 3-krotnie poza Rubikonem, nie? Jakby do 8 powinna być ta insulina, jest prawie 24 i lekarz mówi, że jest ok. A widać, że dziecko ma dużą nadwagę, że ma naprawdę kłopoty właśnie w lipidogramie, czyli również wysoki poziom trójglicerydów, wysoki poziom lipoproteiny LDL, na co oczywiście dostaje receptę statyny, gdzie znowu pytanie, czy ten wysoki cholesterol to jest przyczyna, czy skutek naszego postępowania i problemów zdrowotnych. Także każdy powinien o tym chyba wiedzieć, ale różnie bywa. Dużo trudnych słów. Tak. Mam nadzieję, że się nie wyłączyliście, bo to jest bardzo ważne. My na kanale mówimy, mamy taki nawet hashtag, nie wstydzę się finansów, żeby o tych finansach rozmawiać. Dzisiaj myślę, że my możemy dołożyć kolejny hashtag, nie wstydzę się zdrowia. Tak. Bo jeśli mówimy o badaniach, mówimy o tym, że tak mało ludzi chodzi się badać, że wręcz się trochę wstydzimy, że uciekamy od tego problemu, mówiąc, nie pójdę, bo jeszcze coś mi wykryją, bo będę miał kolejny problem do załatwienia. Więc zastanawiam się, bo ty powiedziałeś, że jest pacjent i ty jesteś specjalista i ty o tym bardzo lekko mówisz, no bo to jest po prostu twoja kompetencja, nieświadomie już o tym mówisz i to jest twój język, tak można powiedzieć, codzienny. W jaki sposób właśnie my, bo jeśli nasi widzowie pójdą zrobić sobie badania i to jest spoko, to jest bardzo łatwe, obojętnie, czy na NFZ, czy może z pracy mamy jakąś kartę, jesteśmy w stanie w ramach tego zrobić dużo więcej badań, ale albo nawet dołożymy sobie kilkaset złotych i zrobimy naprawdę dużo tych badań. I co później? Bo dostajemy później wynik i na tym wyniku najczęściej widzimy fizykę, matematykę, jakieś literki, jakieś znaczki, flagi, jakieś flagi, dokładnie, nie wiemy, co się tam tak naprawdę dzieje. Część osób, która się interesuje, jest w stanie sobie oczywiście to wygooglować i sprawdzić i widzieć, mam jestem w normie lub jestem w dobrym zakresie. Ale część ludzi w ogóle do tego nie podchodzi i mówi, coś tam mam, nie wiem, idę z tym do lekarza. Czy my faktycznie powinniśmy z takimi wynikami iść do lekarza, czy samemu sobie to sprawdzać, bo są i tacy? Czy właśnie jak to weryfikować? Kto z nami powinien usiąść? Nie u lekarza często, bo to jest parę minut. Ja to widziałem, jak to wyglądało. Jest dobrze, do widzenia. Jeszcze jedna kwestia związana z tym na pewno, to są zakresy, które kiedyś były takie, dzisiaj się zmieniają. Tak jak to wspomniałeś przed chwilką. No, kto nam ma pomóc w analizie tego, co my otrzymamy? To jest też, myślę, że temat bardzo ważny. To jest ważne pytanie, jednocześnie trudne pytanie, dlatego że tak jak mówisz, są lekarze, którzy wiedzą, jak wygląda zakres referencyjny i zestawiają to z zakresem funkcjonalnym, czyli no niby jeszcze jesteśmy w zakresie, ale faktycznie ten wynik jest już albo wysoki, albo niski i powinniśmy to monitorować. A z drugiej strony, no właśnie jak powiesz, że idziesz z tym do dietetyka, to zaraz ktoś się obruszy, ale jakie dietetyk ma kompetencje, tak, żeby oceniać wyniki badań, czy on jest lekarzem i jak to w ogóle wygląda. I faktycznie są też takie osoby, które we własnym zakresie chcą się dokształcić, aby wiedzieć, w jakim stopniu można zbadać tutaj zdrowie i samopoczucie. Ja nie ukrywam, że ja też dostarczam takiego kontentu, bo wiele moich rolek, tak, czy pozostałych materiałów, live'ów w social mediach dotyczy właśnie tego, że właśnie masz takie wyniki i to jeszcze może oznaczać, że jest ok, a tutaj może oznaczać to początek, jakieś krzewienie się stanu chorobowego. Szkolenia online na platformie mojej, Mauricz TV, też tak naprawdę są z interpretacją wyników badań, takie wiesz, szerokie szkolenie 12-godzinne, albo interpretacja wyników badań morfologicznych, hormonów płciowych, gospodarki glukozowo-insulinowej, więc jak to się mówi, szukajcie, a znajdziecie. I jeżeli ktoś tylko chce posiąść taką wiedzę, aby zadbać o zdrowie swojej rodziny, na pewno coś takiego znajdzie. Pytanie to tak naprawdę, na ile my mamy kompetencje, bo czasami faktycznie widzę, że ktoś chce posiąść tę wiedzę, ale no, na tych chęciach niestety się kończy, czyli troszeczkę wyolbrzymia pewne elementy dotyczące stanu zdrowia, bo coś już tam o 1/10 wyskoczyło poza zakres. Ja mówię, nie, no absolutnie jakby to jest statystycznie nieistotne, a z drugiej strony pomijamy pewne ważne rzeczy bądź powiązania pomiędzy tymi wynikami, czyli widzimy na przykład wysoki poziom cholesterolu całkowitego, trójglicerydów, lipoproteiny LDL, a nie jesteśmy w stanie z tego skorelować, że no tak, ale zrobiliście badania tydzień po anginie, gdzie jeszcze układ odpornościowy podciąga ten cholesterol do góry, bądź po ciężkim treningu, po jakimś stanie zapalnym i to jest po prostu na tę chwilę niemiarodajne. Zresztą u Maćka Wieczorka właśnie też dzisiaj omawiałem przykład mojej pacjentki, bardzo młodej dziewczyny, która nie dość, że miała wrodzone tak naprawdę deficyty odporności, to jeszcze miała bardzo duży poziom aktywności fizycznej. I ta dziewczynka miała po prostu podwyższony poziom cholesterolu we krwi. Na co lekarze chcieli już ją wpuścić na jakąś eksperymentalną terapię z użyciem statyn i tak dalej. Na szczęście matka gdzieś tam miała z tyłu głowy taką, wiesz, żaróweczkę, która się zapaliła i mówi nie, jakby jeszcze to skonsultuję, zanim cokolwiek wdrożę ewentualnie temu dziecku. No i ja tłumaczyłem, że mówię, nóż w kieszeni się otwiera po prostu, jak człowiek słyszy takie rzeczy, bo często lekarze patrzą na to zero-jedynkowo, czyli cholesterol jest szkodliwy i ma być niski, a tutaj wypada zacytować taką osobę jak Hubert Juśków, który napisał właśnie, że cholesterol nie jest ani zły, ani dobry, jest po prostu niezbędny. I ten cholesterol, poza tym, że odpowiada za regenerację w naszym organizmie, to też dba o pracę układu nerwowego, o pracę układu odpornościowego, jest bardzo ważny w momencie, gdy tworzymy szkielety strukturalne do budowy wielu steroidów, jak chociażby witamina D w organizmie. No i to tłumaczy też, dlaczego właśnie w ramach tąpnięcia układu odpornościowego ten cholesterol idzie do góry. I mówię, Pani Olu, właśnie o to chodzi, że
u pani córki ten cholesterol podciąga się do góry, bo on chce tak naprawdę wyrównać te kwestie gamma-globulinemii, niskiego poziomu witaminy D i tak dalej, niskiego poziomu cynku. I to jest tak naprawdę chwilowe. Poza tym, pani córka, poza tym, że chodzi na WF, ma tutaj siatkówkę, tutaj ma gimnastykę, tutaj ma jakieś pozostałe sporty, więc naprawdę sporo tego wszystkiego jest. I teraz, co się dzieje w momencie, kiedy my mamy aktywność fizyczną? No, wyburzamy organizm ze stanu równowagi, więc ten organizm będzie dążył do regeneracji i w związku z tym podciągamy nawet lipoproteiny LDL i HDL, bo tak spłycając to naprawdę do poziomu maksymalnego, mamy wątrobę, która do tkanki docelowej, na przykład do mięśni po treningu, będzie wysyłała cholesterol w formie lipoproteiny LDL, ten, który teoretycznie nazywamy złym cholesterolem, natomiast jak już wykona się cała robota, tak, będzie checkpoint, dziękuję, do widzenia, to nadmiar ewentualny tego cholesterolu z powrotem do wątroby odbiera HDL, czyli ta lipoproteina niby dobra o dużej gęstości. Czyli zobacz, to przypomina troszeczkę taką akcję deweloperską, propos właśnie sytuacji, która tutaj ma miejsce obok, dokładnie, budowa, gdzie mamy ekipę, wysyłamy, wiesz, koparki, nie koparki, jakieś tam cementy, żelbety, wszystko po kolei i jak potem coś zwróci się, no bo jakiegoś materiału zostanie, plus pracownicy, ściągamy to z powrotem do firmy. Cześć, czapka, koniec pieśni. Więc nikt tu nie jest ani dobry, ani zły. W momencie, kiedy jest homeostaza, kiedy mamy ten pierwotny porządek ustroju, jest wszystko super. Więc my nie możemy absolutnie patrzeć na ryzyko chorób sercowo-naczyniowych tylko na podstawie samego cholesterolu całkowitego, czy on się mieści do 190, czy jest na wyższym udziale. To jest po pierwsze. Po drugie, higiena życia. Jak ktoś pali papierosy, pije alkohol, jak ktoś ma prozapalną żywność, typu wiesz, bułki, drożdżówki, kebaby, hamburgery, to oczywiście inaczej patrzymy na ten lipidogram niż ja, kiedy oceniam na przykład zdrowie jakiegoś sportowca, który naprawdę bardzo intensywnie zasuwa i stara się mieć te czyste nawyki żywieniowe. Także no tutaj case by case, zawsze. Zapytam o witaminę D3, bo ona jest bardzo popularna, bym powiedział, nawet można powiedzieć, że ona jest modna w świecie dietetyków, w świecie w ogóle ludzi, którzy zdrowo żyją, albo przynajmniej na takich w mediach społecznościowych chcą uchodzić. Jaki poziom witaminy D3 Ty masz obecnie, jeśli robiłeś te badania ostatnio? No i od czego on zależy i na jakim poziomie on powinien być? Bo i jeszcze pytanie dodatkowe, bo ostatnio słyszałem, czy górnicy, to jest możliwe, czy górnicy mogą mieć poziom 0 witaminy D3, to tacy, którzy pracują faktycznie pod ziemią i w sezonie zimowym, kiedy jest ciemno, nie ma słońca i oni faktycznie są tam, bo ostatnio tak słyszałem, że najprawdopodobniej ktoś taki wynik miał. Nie uwierzyłem, nie widziałem tych badań, ale taką informację usłyszałem. Powiem Ci tak, też nigdy z jakimś górnikiem nie rozmawiałem, natomiast jest to możliwe. Pacjent, który miał u mnie najniższy poziom witaminy D, to była 1. Także witamina D na poziomie 1 to naprawdę trzeba się mocno postarać. Wielokrotnie zdarzała się wartość jednocyfrowa, 8, 9, 7. Natomiast 90% Polaków ma ten poziom poniżej 20 jednostek. 90%. Wow. Także o tym też warto jest powiedzieć. Jesteśmy w 10%. Tak, my jesteśmy w 10%. Skoro pytasz o mój wynik, to mój wynik to jest średnio około 80-90. Także taki podchodzący pod poziom toksyczny. To ja właśnie miałem jeszcze większy, dlatego pytam, bo ja miałem powyżej 100. Ja miałem pacjenta, który miał prawie 300, 290. Okej, także 130 miałem największy, tak. Chyba pamiętam. Okej, kontynuuj to, czyli masz 80 i co to oznacza, że jest toksyczny i jak to wpływa na organizm? No właśnie to jest bardzo ciekawe zagadnienie, bo z jednej strony mówimy o tym, że poziom powyżej 100 niby może wiązać się z jakimiś akcentami rozwoju chorób, czy boimy się wtedy o gospodarkę wapniowo-fosforanową, czyli że będziemy mieli kamicę nerkową, że nam kości tak naprawdę dążą do zachowania osteoporozy, tak? Czyli do tego gubienia masy kostnej. Natomiast powiem Ci szczerze, że absolutnie żaden z tych pacjentów, który do mnie przychodził z wynikiem powyżej 100, nie miał absolutnie żadnych zaburzeń. Oczywiście powiedziałem też, że dobra, dla bezpieczeństwa teraz po prostu odstawmy tę witaminę D, bo taki poziom między 80-90 do 100 jest lepiej trzymać, ale jest też taka anegdotka, znowu to jest studium przypadku, tak? Czyli N równa się 1, gdzie kiedyś był taki wątek u mnie na social mediach, gdzie rozmawialiśmy o chorobach autoimmunologicznych i w tym również bielactwie. I jeden z panów napisał, że próbował wszystkiego, próbował probiotyków, próbował diety eliminacyjnej, próbował różnych tam rzeczy dotyczących ochrony przed stresem i u niego ta repigmentacja, czyli odbudowa tego pigmentu skóry rozpoczęła się dopiero w momencie, kiedy poziom witaminy D u niego wzrósł powyżej 200, czyli zobacz 2 razy ponad poziom toksyczny. Ciekawe. Teraz oczywiście wiadomo, każdy by powiedział, no ale kto to zbadał, kto na to dał glejt i tak dalej, a może to wynikało z innych rzeczy. Może tak, a może faktycznie ta zasługa to była ta bardzo wysoka ilość witaminy D w organizmie.
tak naprawdę nie wiemy. Natomiast generalnie taki poziom startowy, który ja bym radził rozwinąć większości osób, to jest poziom około od 40 do 50. To jest już naprawdę ładny poziom startowy i powyżej którego możemy też sobie nieco zadbać o swoje zdrowie. A sytuacja, kiedy faktycznie jesteśmy w środku tego okresu nasłonecznienia dużego. My akurat nagrywamy teraz w lipcu, w cieniu, ale w lipcu. Oczywiście nie puścimy tego odcinka za szybko, on to nie pójdzie, może nawet za miesiąc, może trochę dalej, ale dalej to będzie okres, kiedy faktycznie tego słońca jest dużo. Ja odstawiłem witaminę D już chyba w maju, no bo zaczął się ten okres, kiedy można sobie karmić się tym słońcem i to jest najlepszy suplement. Ale co w sytuacji, kiedy, bo ty mówisz, że ten startowy zakres jest między 60 a 80, że to mniej więcej w takim zakresie, to jeśli ktoś ma faktycznie powyżej 100, a może nawet więcej, to on powinien unikać słońca, tak zapytam kontrowersyjnie. Nie, aż tak to nie. Myślę, że ta ekspozycja na słońce byłaby jak najbardziej wskazana, nawet z powodu regulacji stresu. My mamy takie geny w naszym organizmie, jak na przykład COMT, czy COMT, zwał jak zwał. I on potrafi rozkładać stres, czyli kortyzol, pod wpływem promieniowania słonecznego. Więc fajnie jest naprawdę wystawić się na słońce. Zresztą to jest też chyba wytłumaczenie, dlaczego tak wiele osób podczas tych pierwszych dni urlopu tak bardzo łaknie tego słońca. No więc przyjemnie jest być takim legwanem, takim gadem, wywalić się na leżaczku i troszeczkę niech to słońce nas poliże. Bardzo fajna opcja i tutaj bym radził to większości osób właśnie zastosować. Ale propos samej witaminy D, no to myślę, że tutaj suplementacja ma też bardzo duże znaczenie, bo ja też referując jakiś dłuższy czas temu temat witaminy D w sporcie, użyłem jako przykład właśnie lekkoatletek z Kalifornii, gdzie znowu trening lekkoatletyczny, Kalifornia, stadion lekkoatletyczny, dużo tak naprawdę tego kontaktu ze słońcem, a mimo wszystko te dziewczyny miały poziom niewystarczający, czyli pomiędzy 20 a 30 jednostek. Więc bardzo często mówimy tutaj o fuzji, czyli dieta bogata w tłuszcz, bo tłuszcz jest tak naprawdę nośnikiem tej witaminy D. Z drugiej strony mówimy o odpowiednim nasłonecznieniu i trzecia rzecz to jest suplementacja. Jak to zgramy do kupy, to wtedy mamy naprawdę bardzo, bardzo skuteczną terapię. Tu chciałem jeszcze wrócić do tematu tych badań profilaktycznych, bo słyszałem wielokrotnie od ludzi, którzy albo się nie badają, albo unikają, albo badają się w momentach, już bym powiedział, takich krytycznych, kiedy już trzeba, kiedy już lekarz zalecił, albo coś się wydarzyło, ktoś zemdlał w pracy, idziemy zobaczyć, co się dzieje, dlaczego tak się wydarzyło. No i część ludzi mi mówiło, że po prostu oni się boją igły, boją się pielęgniarek, boją się całego tego anturażu, który jest wokół tego badania, że trzeba gdzieś pojechać. Jak ty byś zareagował na to i co byś tym ludziom doradził? No bo ja też widzę, że pojawiły się nie tylko firmy, które przyjeżdżają do nas do domu i można sobie siedzieć na swojej kanapie i po prostu wyciągnąć rękę, oddać krew i po prostu zostawić to wszystko tym osobom. Czy są jakieś inne rozwiązania, które... Ja mówię, że zadbanie o swoje zdrowie, no to powinien być główny argument, że okej, boję się, ale się poświęcę, no bo to jest dla mojego zdrowia i dla mojej rodziny. Ale dlaczego tak często ludzie mówią, że boję się pójść do tej służby zdrowia, żeby tam oddać tą moją krew w ich ręce? No ja tam po prostu nie chodzę, unikam, jestem młoda i nic mi się nie dzieje. Znaczy powiem Ci tak, rozumiem jakieś indywidualne lęki, fobie dotyczące tego, że faktycznie przebicie powłok skórnych, że igła, że krew i tak dalej. I sam znam blisko jedną osobę, która faktycznie dosłownie mdleje i ona od razu mówi, że proszę wziąć pod uwagę, że pani mi przebije, ja zobaczę czerwone i ja mogę odpłynąć, nie? Także takim osobom faktycznie jest trochę ciężej poradzić sobie z tymi wszystkimi badaniami, natomiast myślę, że w większości przypadków to jest po prostu wymówka, że to znowu trzeba zaangażować swój czas, finanse i tak dalej, ale znowu co to jest tak naprawdę wydać nawet raz w roku, taki naprawdę szeroki panel zrobić i wydać na to 700-800 zł, gdzie paczka papierosów teraz kosztuje około 20 zł i często osoba wypala pół paczki, paczkę czy półtorej paczki dziennie. Więc w perspektywie 2 palących osób to bardzo często jest leasing samochodu, jeżeli chodzi o miesięczny koszt. I znowu robimy coś, co jest dla nas niezdrowe, coś, co wiąże się z ryzykiem chorób serca, z nowotworami i tak dalej, a raz w roku 7 stówek, znowu nie chcę nikomu wchodzić w portfel. Natomiast wydaje mi się, że to jest naprawdę niewielka cena za to, żeby zobaczyć, czy jesteśmy bezpieczni i odpowiednio wcześniej tą faktycznie profilaktykę i wczesną prewencję zastosować. No i wróciliśmy do studia, słonko nam sprzyja, mówiliśmy o witamince D, więc ewidentnie teraz powinniśmy tutaj siedzieć i zakończyć odcinek właśnie w tym miejscu. Jakub, rozmawialiśmy o tych badaniach, rozmawialiśmy o tej weryfikacji tych badań, że możemy trafić do Ciebie, żebyś pomógł w odczytaniu tego, co tak naprawdę nam organizm mówi, albo trafić do lekarza, albo do kogoś faktycznie, kto się tym zawodowo zajmuje. No ale jaki jest kolejny krok? No bo pierwszy jest wpisać sobie na przykład, że w urodziny jako prezent idziemy sobie zrobić chociaż raz w roku te badania. Później mamy wyniki, z kimś to analizujemy. No i co dalej? Jaki jest kolejny krok?
Wiesz co, kolejny krok jest chyba taki, że powinniśmy zrozumieć, co mamy zaburzone i przez co, bo teraz zobaczyć wynik i wiedzieć, że należy go poprawić, to jest jedno, ale druga strona to trzeba dobrać odpowiednio narzędzia ku temu. Więc ja zawsze tłumaczę pacjentom, albo też na YouTubie, tak, na moim kanale też znajdziemy taki bardzo fajny, długi film, chyba 40 parę minut ma, interpretacja wyników badań, czyli te badania mogą uratować Twoje życie. Więc gdyby ktoś chciał naprawdę tak bardzo mięsnie... Dobry tytuł w ogóle. Dziękuję. Bardzo mięsnie dowiedzieć się właśnie, co takiego może być związane z tymi zaburzonymi elementami zdrowotnymi, to tam znajdzie odpowiedź, ale wydaje mi się, że przede wszystkim powinniśmy popatrzeć na naszą higienę życia, czyli to właśnie, czy pojawiają się papierosy, czy pojawiają się takie rzeczy jak alkohol, co tak naprawdę też my robimy na co dzień z naszym snem, no bo zaburzenia snu, to, że słabo śpimy, że ponad 50% Polaków mówi, że wysypia się naprawdę w niewystarczającym stopniu, no to też nam daje nieco do myślenia. Propos samego kortyzolu, to też musimy wiedzieć, że te stresory dzielimy na psychiczne i fizyczne, czyli pewne rzeczy dotyczą tego, co się dzieje u nas w domu, co się dzieje w pracy, czy mamy jakieś kłopoty osobiste w kontekście dzieci i tak dalej, ale z drugiej strony te stresory fizyczne to właśnie to, ile my śpimy. Czy mamy kłopoty ze stanem zapalnym, czy mamy chorobę autoimmunologiczną, jak Hashimoto, czy mamy może wahanie gospodarki węglowodanowej. Także tego jest naprawdę sporo. I tutaj warto jest tą higienę życia doprowadzić do odpowiedniego stopnia, ale też możemy udać się przecież do suplementacji. Ktoś, kto oglądał nasz poprzedni odcinek, propos tego właśnie, jak odzyskać kontrolę nad życiem, jak wygrać ze stresem, na pewno wie o takim produkcie jak Relax Power, który łączy w sobie 5 adaptogenów. Więc tych wszystkich składników roślinnych totalnie naturalnych, propos ziołolecznictwa, a propos tego też, że Unia niespecjalnie się z tym wszystkim lubi, ciekawe dlaczego, to może naprawdę uratować nasze życie i samopoczucie. Więc jeżeli wiemy, że teraz będziemy przechodzić przez trudny okres, może to będzie ślub, może awans, może rozwód, może budowa domu, a może wiemy, że po prostu mamy troszeczkę kłopoty z tymi stresorami fizycznymi. Tam faktycznie Relax Power, 1 czy 2 kapsułki brana w tej pierwszej porze dnia może nam naprawdę bardzo mocno pomóc, a z kolei jeżeli wiemy, że sen jest biologiczną koniecznością, nie podlegającą dyskusji, to tam może się pojawić odpowiednia przestrzeń na 1 kapsułkę Sleep Power przed snem, który też doskonale będzie się sprzęgał z tym Relax Power, dlatego że tam też mamy kontrolę stresu, lepszą architekturę snu i koniec końców od tego dobrego snu wszystko się zaczyna. A potem oczywiście wstaje dzień, no i trzeba sprostać tym trudom dnia codziennego. Więc Relax Power po to, żeby być bardziej produktywnym, żeby być bardziej ochronionym przed stresem, super sprawa. Jakub, a na zakończenie mogę zadać Ci trudne pytanie? Nie ma trudnych pytań, wal śmiało. Bo też rozmawialiśmy dzisiaj o tym, że te suplementy to jest jakiś taki trend, który w Polsce się niesamowicie rozwinął. Jest myślę, że na to nawet moda, że wielu twórców gdzieś tam nawet swoje produkty tworzy pod swoim nazwiskiem. Tak jak ja. Dokładnie tak. No i jak Ty, bo pojawiają się takie informacje w sieci, czy na pewno suplementy są dla wszystkich? Czy one na pewno są rozwiązaniem na wszystkie problemy? Ty tak łatwo o tym mówisz, ale pytam Cię dzisiaj, czy to trudne pytanie może paść, czy faktycznie to jest dla wszystkich rozwiązanie? Czy suplementy, bo niektórzy mówią, to jest lek, a nie suplement, to słyszymy w niektórych telewizjach śniadaniowych i ludzie już czasami nie wiedzą. Jest taka mgła informacyjna, tak dużo informacji z różnych stron. Te grupy różne, lobbyingowe też się ze sobą oczywiście ścierają, no bo to jest jeden rynek i jedni chcą sprzedać, drudzy chcą sprzedać. Jak Ty byś odpowiedział faktycznie dzisiaj naszym widzom, świadomym bardzo widzom na naszym kanale, jak to wygląda? Wspomniałeś oczywiście o ziołolecznictwie, ostatnio Basia Kazana na kanale bardzo dużo o tym mówiła i o tym, że Unia oczywiście chce, mówiąc kolokwialnie, zaorać to wszystko i wysyłać nas jedynie do apteki, do jedynego słusznego miejsca. Czy Ty masz faktycznie czasami takie informacje w Twoim kierunku, że Jakub, no ale właśnie, jakiś hejt w Twoim kierunku w kwestii tego, że Ty to promujesz? Powiem Ci tak, hejt to jest po prostu VAT od sukcesu. Trzeba go zapłacić. I nie znam osoby, która robi dobrą robotę, która ma 100% po prostu wyznawców. Zawsze znajdzie się ktoś, komu solą wokół jest Twój sukces, że Ty jesteś uznawany jako ekspert, a on gdzieś tam w tej kategorii jest kilka poziomów niżej. Więc tym bym się absolutnie nie przejmował. Trzeba robić swoje po prostu. Natomiast jeżeli chodzi o rynek suplementacyjny, to tak, tam jest bardzo wiele niedomówień. Często pojawiają się też takie slogany właśnie, że to jest tak jakby powiedział Marian Paździoch z serialu Świat według kiepskich, że to jest jakieś gówno w papierku po cukierku. Absolutnie tak nie jest. I ja ponad 20 lat interesuję się tym rynkiem suplementacyjnym. W zasadzie zanim zacząłem się interesować dietetyką, to już zacząłem interesować się suplementami i mogę Ci powiedzieć, że najczęstsze takie kłopoty w zrozumieniu tego produktu polegają na tym, że ktoś mówi, że to jest chemia, czy to się w ogóle wchłania. I tutaj nawet dochodząc z samej definicji, z Dziennika Ustaw o bezpieczeństwie żywności i żywienia z 2006 roku, można znaleźć definicję, że suplementy diety to środki o działaniu terapeutycznym, czyli z założenia coś to robi, aczkolwiek wiadomo, że jakby możliwości wskazania tego, jakie korzyści z tego wyciągniesz, są dużo bardziej okrojone niż to, co wnosi rynek farmaceutyczny, leki. Dlatego też jest taka absurdalna sytuacja, w której
Ty na przykład chcesz stworzyć produkt, który będzie miał, strzelam, sulforafan na przykład, ekstrakt z kiełków brokuła i wpisujesz sobie na bazie oświadczeń, tak, na tej rządowej stronie sulforafan i na przykład widzisz, że masz 3 elementy, gdzie każdy jest z czerwonym X-em. To znaczy, że kiedyś coś takiego było, ale na tę chwilę jest już zablokowane. Nie możesz napisać, że to coś robi. No więc wchodzisz na przykład na PubMed, tak? Czyli na tą wyszukiwarkę badań klinicznych, wpisujesz sobie sulforafan i okazuje się, że jest to świetny produkt, który wspomaga na przykład eradykację Helicobacter pylori. Czyli jak masz zapalenie błony śluzowej żołądka, nadżerki, wrzody i tak dalej, to dodanie sulforafanu i jego, powiedzmy, bliskiego kuzyna, glukorafaniny jest naprawdę super pomysłem na to, jak się tego pozbyć. Że jest to aspekt przeciwzapalny, przeciwnowotworowy. I tak patrzysz na tym PubMedzie, wyliczasz sobie te wszystkie fajne rzeczy, a potem wchodzisz na rządową stronę oświadczeń i patrzysz, to nic nie robi. I to jest troszeczkę przykre. I jednocześnie pokazuje troszeczkę taką walkę o biznes. Umówmy się, tak? No nazwijmy to wprost. Jak nie wiadomo o co chodzi, to chodzi o pieniądze. Bardzo często też pojawiają się takie informacje, że suplementy to chemia, a suplementy diety, zgodnie też z definicją, są elementami, które zostały izolowane z naturalnych źródeł żywności, czyli masz właśnie takie kiełki brokuła, z których pobieramy sobie ten sulforafan i glukorafaninę. Więc normalnie jest ciężko utrzymać pewną stabilność tych związków w przyrodzie, bo stabilność tego najwyższego poziomu sulforafanu i glukorafaniny dotyczy dosłownie kilku dni, a w momencie, kiedy poddajesz to obróbce termicznej, na przykład gotujesz te brokuły, to niestety duża część sulforafanu i glukorafaniny ginie. Więc najważniejsze to jest to, żeby ten crème de la crème wyciągnąć w odpowiednim momencie i potem sobie go po prostu spowodować, zatrzymać go w takiej formie, żeby on był dosyć stały. I po to właśnie mamy suplementy diety. Tak samo nie masz możliwości zjedzenia tłustych ryb zimnowodnych typu halibut, czy makrela, czy pozostałe, no to po to masz właśnie kwasy EPA i DHA w formie omega-3 kapsułkowane, czy w formie płynnej z buteleczki, po to, żeby móc się tym wszystkim cieszyć. Więc ja bym powiedział tak. Być może leki są dużo bardziej kontrolowane, bo faktycznie nawet to GMP lekowe jest droższe, nie bez przyczyny. Natomiast mnie osobiście poraża taka sytuacja, w której farmaceutka mówi, że polecam Pani witaminę D jako lek, a nie jako suplement diety, no bo to jest pewne. A tak się składa, że ja znam producenta kontraktowego, który wytwarza połowę europejskiego Apoteksu i wiem, że surowiec, tak? Taka na przykład witamina D do produkcji i suplementu diety, i leku jest dokładnie ta sama. Tylko ten ma inne papiery, ten ma inne papiery. I to by było na tyle. Także podsumowując, suplementy diety większości firm, zwłaszcza polskich, gdzie są te normy wyśrubowane, są bezpieczne, to nie jest chemia, tylko to jest pełna natura i to jest właśnie izolowane, tak? Gdzieś tam, czy to ze źródeł roślinnych, czy z pozostałych. I jest to temat bezpieczny, którego tożsamość produktu bardzo często bada takie niezależne laboratorium jak Instytut J.S. Hamilton w Polsce. Czyli badając tożsamość produktu, czyli czy w tej wodzie jest właśnie tyle składników rozpuszczonych, ile jest, w przypadku suplementu diety to są jakieś składniki roślinne, aminokwasy czy pozostałe elementy, właśnie to bada Hamilton i pokazuje tak, to co deklarują na składzie jest tożsame z tym, co faktycznie my znaleźliśmy. Prosta sprawa. Więc pytanie, czy to jest takie faktycznie gówno w papierku po cukierku, czy to jest chemia, no to myślę, że sami teraz możemy sobie odpowiedzieć, że nie, że jest to dobry produkt, który można użyć. Aczkolwiek odpowiadając na to pytanie, czy każdy potrzebuje suplementów i czy tylko suplementy pomogą Ci odzyskać zdrowie? Nie wiem. Po pierwsze, najważniejsze pytanie jest takie, co Ty robisz sam dla siebie? Czy Ty właśnie odpowiednio śpisz? Czy Ty się ruszasz? Czy jesteś aktywny fizycznie? Czy Ty przebywasz na słońcu w odpowiednim udziale? Spacery po terenach zieleni, tak? Czyli właśnie tak jak my jesteśmy w parku, w lesie, wyrzućmy ten telefon po to, żeby można było faktycznie nacieszyć się tym tu i teraz, to jest bardzo ważne. I tutaj jest nawet taka firma amerykańska, która ma piękne powiedzenie food comes first, czyli najpierw żywienie, zróbmy dla siebie to, co jesteśmy w stanie w największym udziale jako odpowiednio zbilansowane żywienie i dopiero potem idźmy w stronę suplementacji. Tak samo mówiąc o tym szerzej, można powiedzieć, że sen, redukcja stresu, aktywność fizyczna, żywienie i potem właśnie ta wisienka na torcie jako suplementy diety. Czy każdy potrzebuje magnezu, witamin grupy B czy probiotyków? Pewnie nie. Aczkolwiek moje doświadczenia z pacjentami są takie, że bardzo często nawet starając się w miarę możliwości dobrze odżywiać, pojawiają się sałatki czy jakieś pozostałe potrawy z wysoką ilością zielonych warzyw liściastych, mimo wszystko kwas foliowy na zbyt niskim poziomie, mimo wszystko homocysteina zbyt wysoka. I wtedy właśnie te preparaty tak zwanych B-kompleksów, witamin grupy B, pomagają. Bardzo wiele osób manifestuje kłopoty z żołądkiem, IBS, czyli zespół jelita nadwrażliwego i w tej bristolskiej skali Stolca wiemy tak naprawdę, że te wypróżnienia też są średnio satysfakcjonujące. W tym momencie preparaty probiotyczne też jak najbardziej mogą pomóc. Także
Jest to naprawdę fajna opcja, ja z tego wyciągam dużo korzyści, moi pacjenci także i często nawet po tygodniu czy po 2 tygodniach piszą mi, kurde, Panie Kubo, no Pan to jest super człowiek, już tydzień przyjmuję preparat i faktycznie te problemy z tym i z tamtym zniknęły. No więc dla mnie to jest najwyższy dowód słuszności. No myślę, że dzisiaj mnóstwo wiedzy odnośnie badań, odnośnie tego, jaką to przynosi korzyść, ale też myślę, że będziesz liderem na naszym kanale jako gość, który używa największą ilość trudnych słów dla widzów, także skupienie musi być na wysokim poziomie. Dajcie znać w komentarzach, jak u Was wygląda właśnie ta nie tylko higiena życia, ale też ta rutyna związana, bo to jest taka rutyna, myślę, która powinna być i zdrowa rutyna związana z Waszymi badaniami. Czy badacie się? Jeśli tak, to co ile, a jeśli nie, to czy ten odcinek Was do tego zachęci. Dzięki Jakub za wizytę dzisiaj. W pięknych okolicznościach przyrody mogę nagrywać tak częściej, także my idziemy na spacerek, a Wam życzymy wszystkiego dobrego, wszystkiego zdrowego przede wszystkim. No i badajcie się, chcielibyśmy, żebyście coś z tego odcinka wyciągnęli. Jeśli to ma być tylko jedna rzecz, to niech to będą chociaż badania raz w roku dla Waszego zdrowia. Trzymajcie się, hej. Cześć! Dziękujemy, że byłeś z nami. Jeśli wciąż odczuwasz dreszcz emocji po naszym show, nie krępuj się pokazać nam tego palcem w górę i zasubskrybować kanał, abyś nie przegapił kolejnych filmów. Nie zapomnij też zanurzyć się w wcześniejszych odcinkach na naszym kanale lub posłuchać ich w formie podcastu. Do zobaczenia!